Sisimiuniit tusagassat takusassallu isiginnaarluarisi. Sisimiut timersortarfianneersut peqqinnissaqarfimmiullu suleqatigiinnerusugut nukkassartarfik timimikkut innarluuteqalersimasunit sungiusarfigineqartalerpoq. Amerlanerusullu peqataasalernissaat kaammattuutigineqarpoq. David Møller, ukiut kingulleq qaratsamigut aanaartoorsimasoq, sapaatit akunneranut pingasoriarluni nukkassartarpoq. Tassa ataasinngorneq pingasunngorneq tallimanngorneq. Tassa ullaakkut qulit iluanni aqqaneq-aqqaneq tungaanut. Tassa ullut tamaasa aarusunnartaraluarpoq allaqqaammat kisianni misilereerlugu paasinarpoq uagutsinnut qasunartuusoq. Nikolaj Olsen aamma timigissartarpoq. Niumigut iluaqutigeqisaminik cykelertarpoq. Nissuma illuanik nukillaarnikuugaluarama. Taava kisianni massakkut aaqqikkiartorput tassa assigileriartorput. Unalu ajunngitsoq unalu. Iluaqutaasorujussuuvoq taama cykelertarluni. Qaratsakkut aanaartoornerup kingorna imaluunniit uumalluttuuneq peqqutigalugu timikkut nukillaarnermik misigisaqartut peqqinnissaqarfimmi pillorissarneqarnermi kingorna timip sungiusartuarnissaanik pisariaqartitsisarput. Peqqinnissaqarfiup timersortarfiullu aaqqissuussineratigut misiliutitut akeqanngitsumik timigissartarfimmiittoqartalerpoq. Aamma ajunngilaq. Kisianni maani nammineernerujussuuvugut, napparsimavimmi eqqarsaatigalugu. Maani nammineq isumatsinni sungiusartarpugut. Timigissarnerup saniatigut peqateqarneq iluaqutigineqartartoq David Møller isumaqarpoq. Inuit assigiinngitsut maani taamatut nalaassinikut allallu allatigut peqquteqarlutik maaneerrattut ilagalugit nuannersorujussuuvoq. Timikkut pissarsiaqarnarpoq, taava tarnikkullu assut nukittuallannartarluni. Aamma oqaloqatigisinnaallugit ilaa soorlu maaneeqatigisat assorujussuaq imminut oqiliallannikuulluni maanngaanniit ingerlanartarpoq soorlu oqarnittut maanga iseraat nalunaaqutaq kaaviinnaliivittarpoq sukkatsilluni. Sisimiut peqqinnissaqarfiani timimik sungiusaasut timigissartarfimmiittalersunut aallartisaallutik pingasoriarlutik ilitsersuisarput. Timimik sungiusaasup amerlanerit suli ilanngussinnaanerarpai nalunaartullu arfineq-pingasunngoriarpata holdit nutaaq aallartissinnaapaat. Tamannami peqqinnissamut iluaqutitaqaqaaq. Det er rigtig vigtigt også for at forebygge, at man ikke får et nyt tilfælde i form af en hjerneblødning. Der har nogle fine studier, der har vist, at Qaratsakkut aanaartooqqissinnaanerup pinaveersaartinneqarnissaa pingaaruteqartupilussuuvoq. Misissuinerit takutippaat sapaatip akunneranut arlaleriarluni timigissartarneq qaratsakkut aanaartooqqissinnaanermut pinaveersaartitsinermut iluaqutaasoq. Aamma timip sungiusartuarnissaata ingerlattuarnissaa pingaaruteqarpoq. Så derfor er det meget vigtigt, at man fortsætter den her vedligeholdende træning. Timigissartartullu allanut kaammattuuteqarput. Soorunami aamma allat tikilluaqqunaaqaat. Taama sungiusartarnissamut. Maanga orniguttarnissaa tassa assorujussuaq maani ataatsimooqatigiilluni taava nukissaqatigiilluni assigiinngitsunik sammisaqarluni imminut upperilernartuullunilu nukittornartorujussuuvoq. Timersortarfimmi misiliutitut timigissartitsisarnerup ingerlatiinnarnissaa pillugu Qeqqata Kommunia aamma timersortarfik oqaloqatigiissuteqassamaarput. Timigissartalernissamut soqutiginnittut peqqinnissaqarfimmut imaluunniit timersortarfimmut nalunaarsinnaapput. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffik Paatit illuni attartukkani inissisimareerluni nutaamik illuuteqalerpoq, atoqqaarfissiortinneqarmallu najuuppugut. Tamassa tamulugassat mamarunarluinnartut kaagillu illinnarluinnartut isertuussanut piareersimapput nereriaannaallutik. Tikilluaritsi tamassi Paatit ammaanersiornerannut. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffik Paatit nutaamik namminerisaminik illoqalerpoq. Illu nukappissannut innarluutilinnut 15-iniit 18-iliisussat tikillugit ukiulinnut angerlarsimaffiuvoq. Meeqqanut Angerlarsimaffiup Gertrud Rasmussen immikkoortortaatut ingerlanneqartoq sisamanullu inissaqartoq arfineq-marlunnillu sulisoqartoq. Siornatigut illuni attartukkani soorlu qivittoqarfimmi aammalu Jooruaqqap aqquserngani inissisimasimagaluarput. Tamanut ineqartunut sulisunullu aamma eqqissiallaataaqaaq. Tassa imaappoq illumi suliassat aninissaminnut aamma sungiusareertarpaat maani paatini. Namminneerlutik ineqartut sulisut peqatigalugit illup ilua aamma aaqqissuuttarpaat. Paatini najugaqartoq 18-iliippat inuiaqatigiinni qanoq ingerlaqqissanersoq kommunip aggerfigisaata akisussaaffigilertarpaa. Paatiniinnerminili akisussaaffimmik nammineq tigummiaqaleriartornissaanut sungiusarneqartarpoq. Taanna pingaartorujussuuvoq sulinitsinni, siullertut soorlu maani piniagassat atorluarpagut. Aamma nuannaarutigaarput soorlu massakkut ammaanersiornitsinni pisaat piliaallu sassaalliutigaagut. Taava taassuma aamma saniatigut soorlu angerlarsimaffitsinni uani igasoqanngilagut, aamma eqqiaasoqanngilagut, kisiannili taanna perorsaanermut ilaatillugu sulinitsinnut ilaavoq. Soorlu oqareernittut aninissamut sungiusaaviugami aamma sungiusartariaqarmatigit suliaritittarpagut. Illup iluani ulluinnarni suliassat nalinginnaasut najugaqartunit nammineq suliarineqartarnerisa saniatigut pinngortitaq angalaarfissanngoraangat pinialuffissanngoraangallu atorluarneqartarpoq. Najugaqartullu taamaalillutik ulluinnarni inuussutissamik ilaat namminneq piniartarpaat. Soorlu ammaanersiornermi pisamik ilaat sassaalliutigivaat. Tamannalu uagutsinnut aamma tulluusimaarnartuuvoq. Nammineq piniarneq, nammineersinnaanerlu annertuumik taanna pingaartitaraarput ulluinnarni sulinitsinni. Tamassilu tikilluaqqigitsi takannalu. Oj. Uaguttaaq Qeqqata Kommunianinngaanniit nuannaarutigaarput. Qeqqata Kommuniani borgmesteri kommunalbestyrelsimilu ilaqutariinnermut ataatsimiititaliap siulittaasua ammaanersiornermut qaaqquneqarsimasut ilagaat kommunilu paatinut 1000 koruuninik tunissuteqarpoq. Nuannerpoq tusarlugu maani najugaqartussat namminneq aamma illup iluani assigiinngitsut suliassat suliarisassagaat, isumaqarpunga taanna pingaartorujussuusoq, tassami kialuunniit nalunngilaa suliassat tamakkua pinngitsoorneqarsinnaanngitsut, taamaammat sungiusaatigilluartassagaat tassuunartaatigut aamma erserpoq. Neriuppugut Qeqqata Kommunianinngaanniit arlaatigut aamma suleqatigilluartarumaarluta, qujanarujussuaq taamatut qaaqqugatsigu. Pilluaritsilu. Kære børn og voksne på Baatit og Gertrudesminde. Hjerteligt tillykke med jeres nye hus. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinnut forstanderip Niels Ole Jensenip ilaqutariinnermut naalakkersuisoqarfik qujassuteqarfigaa illu pisiarisinnaasimammaassuk. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige tak til departementet, fordi at vi har fået lov til at købe det her hus. Piffissami siuitsortumi maani illoqarfimmi illuni attartortarsimavugut, maannali nammineq illuuteqalerpugut. Illu periarfissarpassuaqarpoq, angerlarsimaffippalaartunngorlugulu suliarissavarput. Maani najugaqartut taamaalillutik angerlarsimaffeqartutut misigisimassammata. Ulluinnarni suliassat, pisiniarfilerinerit, nerisassiorneq ilaallu ilanngullugit taamaalillutik najugaqartut ilinniarfigissavaat, Niels Ole Jensen ilaatigut oqarpoq. Det er et rigtig, rigtig dejligt hus, at vi får, som jeg tror, vi får rigtig mange gode timer i. Gertrud Rasmussen 2013-imi arlalinnut immikkoortortalersorneqarmat Paatit pilersinneqarpoq. Ullumikkullu Paatini najugaqartut marluupput ataaserlu Itillimiilluni. Inissallu tamarmik inoqalerumaartut aqutsisup qularinngilaa. Pisariaqartinneqartuaannarpoq atorfissaqartinneqartuaannarlunilu. Qeqqussat panertitat nunatsinni pisisartunit ilisimaneqaleriartorput, atuisullu ilaasa iluaqutigisarsimavaat allaat nakorsaatinnut taarsiullugit atortalersimallugit. Qeqqussat nunatsinneersut aamma nunani allanit soqutigineqaleriartorput. Ulrik Lyberth qeqqussanik panertitsilluni tunisassiortalermalli tunisassiai nunatsinni nunanilumi allani soqutigineqaleriartorsimapput. Angalatitsivissorput allaat Korea angunikuullugu. Korea uterfigeqqissavarput. Maki panertitsisalerami panertitani nerisassanut akuutissatut tapertassatullu atorneqarsinnaasutut tunisassiarisassallugit siunnerfigeqqaarsimavaa. Piffissalli ingerlanerani allarluinnarmik tunisassiortartut saaffiginnittalersimapput, tamakkulu ilagaat iisartagaliorfik Tysklandimiittoq. Imerminngaanniit, tarajoqanngitsuminngaanniit, erngup quajaataaninngaanniit sanaartortut. Soqutigilersimallunga taamatut tikeraarsaraannga. Taavalu qanoq suleqatigiissinnaanerput aamma eqqartorniarlugu taakkununnga tikeraarpugut. Tysklandimi nakorsaasiorfik aamma soqutiginnilermat misileraagissaanik nassippaa tunisassiarisartakkani assigiinngitsut ilanngullugit. Tusarsigiinnarpunga qanormitaava atorsinnaavaat ukua equutit taakkua pinerugamikkit. Equutit panerteriarlugit tassa tassunga nakorsaasiorfimmut nassiunnikuuakka. Taavalu misissussavaat suna akoqarnersut, qanoq mingutiginersut imaluunniit suninguna akoqarpallaarpat imaluunniit qanoq paasisariaqarnersut, nunatsinninngaanneersut, assut pissangavunga taakkua qanoq nalunaarumaarnerat. Namminersorlutik Oqartussat nunatsinni suliffeqarfiit assigiinngitsut peqatigalugit ukioq manna Korea Kujallermi nittarsaassinialermat Maki ilaserineqarpoq, taamaalillunilu tunisassiaminik Asiami nittarsaassinissaminut periarfissinneqarluni. Koreamiut uperpiarunanngikkaluarpaat nunatta imartaani aamma taamatut minguitsigisumik immanaassutinik nassaassaqarnersoq. Taamaammat qanoq isikkuatigut malunnarpoq ilumoorpaa sallunngilara. Taamatut isikkoqartarput. Korea Kujallermiut immap naasuini atuilluartut ilagaat Makilu oqaluttuunneqarsimavoq arnat ernereernermi kingorna ulluni 14-ini ullaakkut ullup qeqqanut unnukkullu immap naasuini akulinnik nerineq ileqqorigaat. Taavagu anaanaasoq meeraasorlu tassa peqqinnerujussuusarput. Meeraq sanngiinnani taavalu anaanaasoq immuginnerulluni aamma pisarsimagami. Tassa taakkua immanaassutinik nerisaqarnertik iluaqutsiullugu tassa peqqissunik tassami inuunermi aallartitsisarput. Nunarput Korea Kujallermi nittarsaassereersorlu Koreamiut filmiliortartut takornariartitsisarnermut tunngasumik filmilioriartorlutik nunatsinniissimapput Makilu immiutassaasa ilagisimagaluarpaat piffissaarussimallutilli. Ilaasimagaluaruni Asiami TV-kkut inunnit millionerpassuarnit takuneqarsimassagaluarpoq taamaalillunilu qeqqussat suliarisartakkani nittarsaassimassagaluarlugit. Korea unammillissallugu ajornakusoorunaraluaqaaq. Kisianni nunatta silaannartalu imaat minguinnersuit taakkua iluaqutsiullugit arlaatigut iluatseriaannaasutut uanga takorloortarpara. Korea Kujalleq 50 millioninik inoqarpoq illoqarferujussuillu inuttungaaramik silaannaap mingutsinneqarsimanera Makip maluginiagaasa ilagisimavaat. Naatitsivigisartagaallu imaluunniimmi aamma silaannaa takuullugulu najussoreerlugulu mingunnera taanna tupigusuutigilaartarpara. Kisianni oqartarpunga tassa immaqa immanaassutinik nerisaqartuugamik tamakkua qanoq timimillu saliisaramik immanaasui immaqa taamaammat aamma peqqipput. Maki Aarhus Food Festivalimi aamma peqataasimavoq nunanullu allanut niuernerulersinnaaneq aqqutissiuunniarlugu Aarhusimi kalaallit illuata aaqqissuunniarpaa taaguusersimasani Nukiga Makilu peqataaqquneqarsimavoq. Nunanut allanut tunisassiornermut nukittorsaanissaq eqqarsaatigalugu suliffeqarfiit nunatsinneersut aggersarlugit ataatsimeeqatigalugit siunnersueqatigiillutik taamatut aaqqissuussinissaannut oqarfigereerpaanga peqataasariaqarputit. Maani nunatsinni suliffeqarfinni aallarnisaasut imaluunniit pioreersut taakkua nunanut allanut tunisaqarnissaat nukittorsarnerullugu pineqarnissaat taamatut peqataaffigissavara. Makip tunisassiai nunatsinni aamma ilisimaneqaleriartuinnarput nerisassianullu akussatut takorluuinnarsimagaluarai inuit amerliartuinnartut isaasalerlugu nakorsaatitut atulersimavaat. Taanna eqqarsaatiginikuunngikkaluarpara aallartikkama inuit nakorsaatitut aamma atulissagaat kisianni paasisinnaalluarpara peqqinnartuusut taakkua vitamininik mineralinik allarpassuarnillu akoqartarmata. Soorlu oqartarpunga, makkua aatsitassat arrortinneqarsinnaanngitsut. Taakkua katersoriarlugit tassa timi aamma salittaramikku. Makimut toqqaannarlugu saaffiginnittoqartarmat makip uppernarsisimavaa timimi ippigusuutigisartakkanut qeqqussat pinaveersaartitsisarsimasut gigteqartoq amerluttartorlu assersuutigivai. Gigtimut nakorsaatit peqqinnissaqarfimminngaanniit pisartakkata tamakkua atorunnaarsimavai. Taamatullu aamma anniarujussuartarnini qaangersimallugu. Paniatalu amerlunnini aamma qaangertutut pisimallugu kisianni pinngileraangamigit aamma taanna uteqqittarsimalluni amerluni. Gigteqalersimasuni saarngit naggussallu ippigineqakkajupput makillu tamakkununnga tunngasut paasisaqarfiginerulersimavai. Paasivara aamma gigternermi uani naggussat pujassaataattut imaluunniit qanoq taasariaqarnerpoq brusk qallunaatut taasarpaat. Taanna ima naasuinik atuinerup, nerisaqarnerup, tassa pinngoriartorteqqinnerani kinguneqartarsimasoq. Taamaasilluni pujassaatit taakkua naggussaniittut gigtipalaartitsisut taakkua nungullarnerit taakkua qaangiisitsisarsimasut. Bruskimi taasaa tassaavoq nataqqoq. Gigteqartuinnaanngitsup aamma sukkornermik atugaqarsimasup qeqqussat iluaqutigisimavai. Unnukkunngooq nissuni isikkanilu kissassinngikkaluarlugit taakkua atugalernerat kingorna tassa taamatut iluaqutigalugit pisalersimalluni. Immap naasuisa timimut iluaqutaasinnaassusiat makip tupiginnginnerarpaa. Nunami naatitaninngaanniit quleriaammik akoqarnerugamik inuup timaata pisariaqartitaanik. Ilimagilluinnarpara taakkua peqqutaalluinnartut taamatut inuit nappaatiminnut ila akiuussutissatut aamma ilanngullugit atulersimappatsigit. Makip tunisassiani ingammik inunnit arlaatigut timikkut ippigisaqartartunit iluaqutigineqartalersimammata eqqarsaatersuutigisimavaa immap naasui nalinginnaasumik inunnit nerisarineqaleraluarpata peqqissusermut qanoq kinguneqassagaluarnersoq. Ukiut marluk pingasut sisamalluunniit qaangiuppata peqqinnissaqarfimmut aningaasartuutit qanormitaava ilisimassappat, taavalu aamma inuiaqatigiit ilutsinni peqqinnerput qanormitaava taamanikkussamut ilisimassava. Taannartaa pissangasarpara inuit amerlanerit atulertuugaluarpatsigit. Qeqqussanik tunisassiorneq Maki Seaweed Greenlandimut iluanaarutaalersimanngitsoq Ulrik Maki Lyberthip erseqqissarpaa, sulianili nuannarigamiuk ingerlaterusaartuarlugu. Ilaanneeriarluni ilungersunalaarsinnaavoq suli. Kisianni tassa taannaasiit uterinnera peqqutigalugu amigaateqanngilagut, massakkut suli ingerlarsorpunga. Qujanartumillu suli atugaanerat annertusiartorluni taakku tunisassiama. Neriuuteqarpunga taamatullu aamma assut neriullunga Tysklandiminngaanniit tusarluarumaarlunga. Sisimiuni meeqqerivinni nerisaqartitsisarneq pillugu angajoqqaat naammagittaalliuteqarnerannut tunngatillugu Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilinniartitaanermut kulturimut sunngiffimullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Evelyn Frederiksen apersorumasimagaluarparput, saaffiginnissuterpulli iluatsissimanngilaq. Sisimiuni meeqqerivinni meeqqanut 442-nut pajuttuinikkut nerisassiortoqartarnissaanut suliariumannittussarsiuussisoqaqqammerpoq. Evelyn Frederiksen mailikkut saaffiginninnermi apersorumavarput qanoq aalajangertoqarnersoq paasiumallugu. Aamma angajoqqaat meeqqerivinni iggavinnit iggassisoqartalernissaannut kissaateqarnerannut qanoq isumaqarnersoq paasiumasimagaluarlugu. Evelyn Frederiksen mailikkut akivoq suliaq suli ingerlammat oqaaseqarfigiumanagu. Asanninneq neriunneq takorluukkallu pillugit tusarnersunik taalliorlunilu erinniortartoq Simon Lynge Taseralimmi tusarnaartitseqqammerpoq. Tusarnaartitsinissaminullu piareersartoq malinnaavigaarput. Nipipitsak nassaariniarlugu misileraavoq. sådan meget stor og lang. Lidt reverb er okay. Two. Saqqummersitani nutaaq The Map of Your Life tusarnaartitsissutigiartorlugu Sisimiuniippoq. Taalliornerminilu Kalaallit Nunaanneersunini ersertartoq oqaatigaa. Min forståelse af verden og den sådan medmenneskelighed, som jeg prøver på at kommunikere i mine sange. Og Silarsuarmik paasinnittaasara inoqatinnillu pingaartitsinera taalliornikkut oqariartuutigisara kalaallinut ilisarnaataasoq isumaqarpunga. Kalaallit Nunaanni inuit inoqatiminnik pingaartitsipput ikiuukkumatuuillutillu. Taalliai asanninneq aqqutigalugu nunarsuarmioqatigiinnut sunniuteqarusunnermik oqariartuuteqarput neriulersitsisarlutillu. Aammali imminut inuummaqassarusulluni taalliortarpoq. Jeg skriver også for at opmuntre mig selv, ikke? Fordi nogle gange så har jeg det ikke så godt, så vil jeg gerne skrive en sang, som får mig til at få det godt, og så kan det også få andre mennesker til at have det godt. Ja. Imminut qiimmassarniarlunga taalliortarpunga, ilaannimi nuannaarpallaartannginnama nuannaalerumallugu taalliortarpunga. Aamma allat nuannaartikkusullugit neriuuteqalersikkusullugillu. Isumaqarpungami inuit neriuuteqalersinnissaat pingaartuusoq. My heart is wide open, tears are just flowing at will. Hallelujah, I'm a poet in love with a dream. Appisimaarnissaminullu nipigissaanini naammagileramiuk Sisimiormiunut tusarnaartitsinissaminut erinisunneqarpoq. Jamen, jeg håber bare, at folk får en god aften, og vi hygger os sammen, og at folk de går herfra med glæde i deres hjerte, og at vi har haft det sjovt sammen. Det er sådan set det eneste. Neriuppunga tusarnaariat unnussiorluarumaartut nuannisaaqatigissasugut. Maanngaanniillu ingerlalerunik nuannaarneq uummammikkut misigissagaat nuannisarsimassasugullu. I'm a little bit scared. The world is changing a lot. What kind of a place will my children grow up in? Will they swim in the ocean? Old Mother Earth, I wanna go home to you. I'm a little bit lost. Did we take a wrong turn? I need to be moved by the forces of nature, like the moon moves the ocean. Oh, Mother Earth, I wanna go home to you. Taseralik ulikkaangajalluinnartoq tusarnaartitsiffigaa maanilu Kujataani Qaqortumut tusarnaartitsiartuutaa angumminut tikeraarpoq, piniaqatigisassallugulu pilersaaruteqarpoq. Tassaapput Sisimiuni takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.